Niam vauv, nej hlais nplej los? Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, nej saib peb tus niam vauv no hlais nplej na, nws tsis muaj txiv. Nws tsis muaj txiv na. Txom nyem kawg li os. Vauv xiam lawm es tshuav niam vam lawv plaub niam tub es tsis phaj los tej me nyuam tsis pom qab ua. Nws niaj hnub tuaj ua teb, cov teb ntxhab tas mus no na. Nej saib na, kuv muab tso saum huab saum cua, nej cov pub thaub nyob puag tim Meskas na, nej leej twg ho txom nyem li nws no hu xov tooj nrog nws tham es luag lub caij lub nyoog na, kuv muab tso saum huab saum cua. Hais los niam vauv, hais saib koj hais cas lawm. Hais lus. Nej puas xav nrog peb hais lo puav lus no? Saib hauv peb niam tais tus YouTube ho nrog peb hais lus thiab kom peb ua tej teb no ntxhab dhau, ntog txoj ib nrab nkaus. Tsis muaj txiv ces lam ua, tsis muaj liaj thiab ces txom nyem kawg li. Txom nyem kawg li. Kuv tus YouTube Tsav Thoj Yaj no na, nej leej twg pom peb tus niam vam no ces laus li peb tus niam vam no es txom nyem es txiv tsis muaj niam los puas yog niam tso tseg es txom nyem li wb tus muam no thiab no ces nej ho hu los na, hu los nrog nws tham es mam muab npawb es mam hu los nrog nws tham os. Es laug lub caij lub nyoog nws txom nyem kawg, tuaj pom nws mas hlub nws kawg thiab os. Tsis muaj liaj tsis muaj teb ces lam tuaj ua tej qhov teb hav ntoo ntxhab ntxhab li no tiag. Lam ua mas. Txom nyem os, yog vauv nyob mas tsis txhawj li tiag yog. Thaum ub vauv nyob vauv nim coj nej ua noj ua haus, vauv nrawm nrawm, niam tav tog tog niam vam. Lawv hais ib sab dam daws ib sab npab li lawv hais ho ib sab ua niam ib sab ua txiv na. Ua los tsis tau noj ua los tshav kub kub mas dub cuag lub pob ntoo ho. Noj mov ntse dej li lawv hais. Yeej txom nyem kawg li thiab tiag. Tab sis kawg ua rau txoj hmoo tsis tau txog qhov zoo xwb yawg, lwm hnub yuav muaj yus txoj hmoo nyaj yeej yuav zoo thiab. Ntshe laus laus li no ces hnub nyoog plaub tseg xyoo yog tsis muaj qhov zoo li os, tas ntshe kawg nyob li no tas li no lawm xwb os. Ces 40 no ces yeej tsis tau laus thiab os, 40 xwb os. 40 xyoo los twb xav tias ntshe tuag hnub twg hmo twg lam ua tej niag teb ntxhab li no, yuav tau mov noj. Yog li koj hais ko ho. Kuv tuaj nrog nkawd ntej, kuv tuaj xyuas koj niam nej pem teb no thiab tuaj nram kev ntsia thiab. Twb tsis pom nej tej teb thiab hais tias vauv teev lawv tso ua nim no nplej puag pem roob los rau nrad no kuv twb xyuas thiab lawv tso li cas na. Tag kis tso kuv mam tuaj. Zoo saib kawg yom. Tag kis tso yom, tag kis lawv mam tuaj tso yom. Lub caij no luag tej hlais nplej tas, cov niag txom nyem peb no thiaj txawm hlais nplej xwb tiag. Maj mam hlais tsam tshuav coob os. Nyob ntawm kev thiab mas txaj muag tas li. Maj mam ua, maj mam ua tsam tshuav ntau kawg thiab os. Koj hais li lawv tej niag tid mas ntau peb daim niag os, peb muab rau lawv ua tid mas tshuav los ib nrab yawg. Twb tsis ntsuab nej cov no li thiab os, tseem qhuav tshaj no thiab yawg. Av xyoob hmab es qhuav tshaj no thiab, tsam no ces ib zoo nkaus cov quav ntawv xwb hos. Ces yog li koj hais ko hos, thiab tej no los nyuaj nyuaj niam Vam, yus tsis muaj ib tug tub. Tsis muaj ib tug tub es ib tug ntxhais es kom paub ces yeej tsis tau los kuv lub no kuv tus nyab yeej nrog nraim kuv li os. Kuv tus nyab lawv mas lawv txawj ntaub txawj ntawv ces lawv yeej nrog nraim yus es thiaj ua tau nyuaj tshaj plaws niam Vam. Niag xov tooj es tej qhov niag kuv thaij thaij no mas nyuaj tshaj li os. Tsav Thoj Yaj no xwb. Nej ntaus tias Tsav Thoj Yaj no xwb ces yeej pom mas. Muab thaij cia ho thaij cia tej me tub me nyuam khaws cia nyob nyob nram qab, tsis muaj yus los lawv thiaj pom. Kuv niag me tub ntxawg mas nws tias niam, tsis muab thaij ob hnub peb thiaj pom no ho. Hais tias yeej li ntawd tiag. Yog mas, muab thaij cia ces ob hnub ces tej me nyuam muab cia ces ob hnub tsis muaj yus los lawv muab tshawb ces thiaj pom. Kuv me tub ntxawg hais tias hais li ntawd rau kuv, ces niam, tsis thaij os, tsis thaij, hais lus es lwm hnub es peb thiaj pom kuv txiv nej os no xwb os. Xyov li os, nyuaj kawg niam Vam, lawv lam ua raws txoj hmoo os. Luag twb hais tias xav muaj tsis xav pluag, xav ciaj tsis xav tuag, xav kom zoo los kawg zoo li cas los xij peem os niam Vam, xav rau teb rau chaw xij peem os mog, puas chawj maj mam ua, muaj tej me nyuam, yus tsis ua los tej me nyuam yuav noj, txiv tuag ces koj tsis ua ces yuav tsis tau noj ces yus laus es yuav tau ntaus lub thawj ces yeej nyuaj tiag. Ces lam ua ua es seb nram qab nram ntsis seb puas txoj hmoo muab yus coj mus ua li cas. Nyaj luag twb ua li luag hais ua nim no ib leeg muaj ib txoj hmoo, yam caj qos ntug ib ntus los nyaj yuav nqi ib ntus xwb os. Es xav rau lub teb lub chaw, xav rau luag tej los rau yus thiab es txhob tu siab es maj mam ua. Pom koj cov niag teb no ntxhab ntxhab kawg, kuv thiaj hais kuv niag maiv tias, ab, niam Vam lawv hlais yuav tas tsis tau, kuv sim ncig mus xyuas lawv puag pem pem thiab. Kuv mus thaij lawv hlais nplej thiab kuv mus xyuas vauv teev no, kuv tuaj no lawv tseem cab txoj niag hlua xwb lawv. Tej yog tag kis no, nyab nkawd tias tag kis no. Thaij na, ib tsoom saib, nej saib peb tus niam Vam no hlais nplej na. Noog na, hais lus rau ib tsoom saib os, niam Vam, saib koj yuav hais li cas, hais kom sawv daws kawm, sawv daws hlub yus cov txiv thiab. Ces tsis muaj txiv ces txom nyem tsis pom qab hais os, es kuv hais rau nej os, yog tias leej twg muaj txiv los kom hlub hlub cov txiv thiaj tsis txom txom nyem ib yam kuv ua teb xyaw hav ntoo tsis muaj txiv ntov ntoo, tu siab ncaws quaj thiab. Txiv ntov tsawb ces ua teb hav fab li no na. Leej twg muaj txiv los kom tsij hlub, txhob muab tso, txhob muab nrauj, txhob muab tso cam zoo li kuv. Tu siab kawg thiab, yog teb tsawv tsawb twb txhawv, tsawb luaj tsawb niam. Tsawb twb txhawv tag, ntoo twb qhuav tag, ntoo twb yuav vau los ntaus lawm xyoo tsis muaj txiv hlub ces ntshe ceg ntoo poob li poob lawm ces puas yuav nyob dhau xyoo thiab. Ua hnub tso mam muab hlawv. Tu siab kawg na. Twb tsis muaj tsev, tuaj nkaum tej nyuag tsawb no xwb. Nyob ntawm tsob tsawb no xwb. Twb tsis paub ua tsev thiab. Tuaj nyob xyaw hav tsawb hav ntoo xwb. Yog li cas yog vauv nyob mas tsis zoo no li os niam Vam. Tsawb luaj tsawb niam tag ntoo ua, yeej tsis muaj tus ntov, nplej dam tag, txom nyem kawg li. Tus niam no hais, tus niam no yog niam Vam Kub ne, koj lub npe hu Nkauj hu cas no? Xis no los? Xis dab tsi, Hmoob dab tsi? Xis Lis no los? Saib. Neej tsa nyob ib rooj ntuj, niam txiv nyob ib rooj ntuj. Yus los ua niag neeg tshiab neeg lig nyob teb chaws no xwb, txom txom nyem twb tsis muaj liaj muaj teb, thiaj tsis muaj txiv, tsis muaj twg ntov tsawb ntov ntoo. Nyob txom txom nyem nplej los tsis muaj neeg tuaj pab hlais txom nyem es tej teb no los yeej tsis muaj neeg ua li mas. Pw yus yus ua yus xwb es. Ces yog li ntawd, tej me nyuam ces nyuam qhuav hlob ces lawv tseem tsis tau paub lawv lub neej. Qhov twg los tseem yog yus pib os niam Vam, txhob tu siab. Maj mam ua, xyoo puav tej me nyuam tiav txiv ces nyaj lawv yeej yuav los ua thiab, tam sim no lawv tsis tau tiav niam tiav txiv, lawv tseem tsis tau paub khwv noj khwv haus. Tsis mas tshav kub kub tiag tiag. Xav kom yog nej cov saib saib xov tooj, muaj xov tooj saib peb cov no, xov tooj twb tsis muaj saib, lub xov tooj hu twb tsis muaj, thiaj txawj nyob npab nauj tiag tiag hos. Ces koj paub tias kuv tej xov tooj na kuv cov ntxhais yuav rau kuv xwb os. Cov ntxhais yuav kuv xwb, yuav tau ib lub rau kuv ces tshuav nws txiv ces rov qab yuav tau ib lub rau nws txiv ces wb ib leeg ib lub es koj saib koj lub kuv saib kuv lub es xwb os. Yog yus ces yus twb yuav tsis laib niam Vam, tej me nyuam yuav rau yus xwb os. Li os, yog yus cov ntxhais xwb os, kuv tus ntxhais yuav ob lub no pom no yog kuv tus ntxhais yuav tag nrho. Lub no yog mus tsom peb cov me nyuam tuaj hlais nrad thiab koj mam tav no mus rau tid. Ua ntawd. Rov qab pais hlais hauv. Tham li na. Yog leej twg ho muaj txiv los sib sib hlub kom txhob txom nyem ib yam peb. Niam Vam hais na, qhuab ntuas ib tsoom poj niam kom hlub tus txiv. Peb tso peb cov txiv cia yuav niam yau ces khiav caum niam yau ua dau dig tas ces peb thiaj txom txom nyem li no. Leej twg pom ces txhob nrauj txiv txhob nim no ua poj nrauj poj ntsuam ib yam peb thiaj tsis txom nyem. Es thiaj muaj tus ntov ntoo muaj tus ntov tsawb thiaj muaj tsev nyob, peb tuaj nyob hauv paus tsawb li no xwb tiag tsis muaj txiv na. Niam Vam hais na, es sawv daws khaws cia ib tsoom phooj ywg nyob qab teb qaum teb, nyob ntawm ntuj nraum ub ntawm teb nraum no, yus tus txiv nyob nti dab nti tsov yog niam Vam, nti caj hmab ceg ntoo lawm yom. Nqaij los tau noj, yam no tsev los tau nkaum nag, loj li loj cua loj li loj los yus yeej tsis ntshai. Yog no ces cua loj ces mus pheeb tej tsob tsawb los tsawb tseem yuav dam thiab, koj nyob qab ntoo no kuj yuav lov thiab, ntshai tshaj plaws. Yog tias lub neej tig tau rov qab ces yuav rov qab mus yuav tej tug txiv kom hlub hlub yus li yav tag los yus lub neej hluas hluas na. Yog, yeej yog li koj hais ko. Ces lam nyob li no nrog me tub me nyuam es tsis muaj txiv los kav chawj, khiav khiav los ho mus tuag thiab ces yus yeej tu siab nrho tsis tos leej twg li. Ces ua ntawd es tham li os ib tsoom phooj ywg, es sib ntsib no na, sib ntsib niam Vam txoj kev hais lus es nej los khaws cia, es nyob zoo nej leej twg hnov los los saib es los kawm na.